Bang. Menang, dumun, menang. Menang, dumun, menang. Oh, nah. Hah? Om Awighnamastu, Om Swastiastu, Iya, saya nggak tahu, nah. Nggih, nggih, mangkin karian, karian aturang bakti. Nggih. Nggih, oh, tangan wénten, wénten sekar durusan, wénten kayun wénten, nggih, nggih. Malih jebos, Ratu Ida Dané sareng sami. Pangajap bakti dué, bangetang nunas ica ring Ida Sesuunan. Sapa ring sajeroning pamargi, menawi ten kirang langkung antuk mapikayun malaksana mawacana ring acara puniki ledang Ratu Ida Betara sami ngampurayang. Nika penunas, nggih. Sampun, siaga? Sampun. Kawitin antuk sembah puyung. Sembah puyung terus. Inggih, sedot, mangkin nuspa ring Ida Betara Surya. Nggih, leres Bapak. Oh, nggih. Mamitang dumun, raris nggih. Nah, tiosan kén Ni Wayan Sudi, tiosan kén Ni Wayan Sudi, terus sampun menuju Wantilan. Nggih. Ni Wayan Sudi pacang ngentokan galihnyané, hanya titiang ring. Ampun, kita tegak, makin enak lah. Rantasan, ya, dan kita pendamping, mana sini, ya. Dari keluarga, dari keluarga. Nah, raris ayam dué, ayam dué juga pada terakhir. Sami puniki nangiang ledang nyantos dumun. Adibos, adibos sampun rauh saking Semana, saking Semana, rauh raris acara nirama pacang kamargiang. Saking jane ledang nyantos dumun. Sisip, ambil di bawah situ kita. Sisip biji, ambil, kita biji ini. Ini namun Alus nika. Nggih, sampun mawastra nika. Ampura titiang sedereng mawastra, patutnya taluh ayam nglilikin dulu. Nggih. Taluh sekaba, nggih. Sampun, uyah lan basa-basa, nanti pusat. Inggih, betul. Sané mangkin munggah sekar putih, payan bakti katur ring Surya Raditya. Inggih, sekar putih munggah. Inggih, betul. Sané mangkin nganggé wangi utawi sekar, ri selagen lelata tangan dué, pangayat bakti katur ring sang sané malelet rahina mangkin. Inggih, raris sekar munggah. Ring dané pemangku Sekar Wura Mardian. Ring tatkala neduh lan sawa punika Sekar Wura Mardian, nggih. Mriki jebos. Madaging asapunika, janten ring kajang sampun madaging, sampun puput. Yén wantah pacang dagingan lanturang dados. Nglantur, wus sapunika mamargi pangulapan ring kajang. Wus pangulapan mamargi pamakuhan ring kajang. Nglantur pangulipan, nglantur panglaspan. Pacang lantur mamargi nuntun Sang Hyang Atma ngalingga ring kajang. Wus mamargi panuntun ring kajang ngamargiang segan agung yén wénten malih, yén ten wénten kajang apisan. Sampun puput asapunika. Wus mabakti murwa daksina, wus murwa daksina ledang malih malinggih ring genah suang-suang, kajang munggah ring duur layon sané sampun kasiagayang. Palet kaping kalih wau pacang mamargi panganteb-panganteb kawit ring surya, sor surya, Panyangilan, banten pangadang, sal banten cumawis. Nah, sampun puput asapunika, nglantur pacang mamargi malih pisan, pamuspan ring peri setana sareng sami. Minakadi wénten inggih pamlaspas wadah sampun picang titiang tirta pamlaspas. Taler dados tebasan pasupati pangulih pamakuhan punika dados, napi, becikan menahan angin ring kadah méjang. Nuhun, ulun. Wonten to. Pangucap pangaskara. Kari kudu-kudu piningal dening kawetan. Ya, semeton harus nantinya ini berbersih juga, semeton harus dengan keadaan Sampun. Yén sampun mangkin kedah. Duaning kajang dué pacang kaplaspas mangkin. Nggih. Pemilih titiang majeng ring ida dané sané madué sawa, pamekas niki sané pacang nyekah kémaon lanang istri, nggih. Tiosan sané malem mangkin. Tadi tukang bacang, tadi tukang perhatian. Pokoknya masalah apa mati? Ada masalah apa mati, apa mobil? Kok bisa ini apa mati kalau orang anak itu? Gagal dia bisa. Ya, anu, perkara di kampung. Nah, inggih, inggih, nggih. Kami sikaja, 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 sikaja. Maka sujatinné lakar pengantin Bali kulina, kanti lantas para pasek rasa sing sepitu dalam. Oh, makarane, inggih, inggih. Inggih. Nampilan mriki, nggih. Pacang aturang pangubakti, apa majeng Kal Surya. Mriki, mangkin, mriki. Aduh, aduh, nggih. Keluarga besar Mahasani, saudara Mahasani, pacang jaga ngaturang. Déwa Tamang Ratu. Tidak pada ngigel-ngigel. Inggih. Solah tingkah laksana. Wantah prasida katepung mangkin solah wantah titiang ngiring Ratu. Tabuh puniki wantah juru gamel. Nah. Niki prasida katepung. Nuwun, Pak. Yukti kali. Nuwun, Pak. Napi mahawen kali ayo. Coba, Pak, dia nanya, Pak, nenek bicara dulu. Siapa, Pak? Pak. Ah, jangan, jangan. Oh, benar, benar, Pak. Buta ni, buta. Ini bisa, Pak. Mamundut pangawak punika mangda magenah ring duur susu ring tengah angkada, nggih. Mangda tangan pangawak sampun.